Kum hlun lonh khawhnak a kan pe i kum thar don khawhnak a kan petu kan Pathian min kan thangṭhat. Ni thaizing biakinn ah phan in thawngṭha bia a hrawmmi Pathian thangṭhat ṭimi siseh, hmun dang ka dang in hi Pathian thangṭhatnak a hrawmmi vialte nan cungah kum thar lawmhnak, daihnak, hnangamnak tlung ko seh tiah hika hmun hin thla kan campiak hna. Kan dihlak ruahṭi ding kaa thimmi Baibal ca ka van rel colh ko lai. A pakhatnak rel ka duhmi Matthai Thawngṭha dal 16 caang 20 le caang ruknak si lai. Matthai Thawngṭha dal 16 caang 20 le caang ruknak. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, a nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. A pahnihnak rel ka duhmi Phungthluk bia dal 16 caang khat in caang thum tiang si lai. Phungthluk bia dal 16 nak caang khat in caang thum tiang. Minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si. Na tuahmi cu a ṭha dih in na ruah ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa nih naa tinhnak na lungthin cu a hngalh dih. Na tuahmi vialte cu Bawipa sinah pe law na khuakhannak cu a tling kho lai. A donghnak le a pathumnak rel ka duhmi Salm fung sawm kuanak caang 12nak si lai. Salm fung sawm kuanak caang 12nak. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. Ni thaizing kum thong hnih le kum 22 kum thar zing a hmasa bik te ah Pathian thawngṭha bia chimnak caan ṭha ka rianṭuanṭi hawi nih nan ka pek i nan cung a tampi kaa lawm ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun Pathian nih damnak a kan pek i atu bantukin caan hman khawhnak kan hmuhmi zong si caah Pathian min kan thangṭhat. Kum le caan he pehtlai in Laimi nih hin min hi biapi ngai ah an rak chiah i kum thar zing hna ahcun min chia deuh pawl len lai hi kan pi kan pu nih an rak phan taktakmi si. Cucaah min chia deuh paohpaoh hi an chungle nih len an rak thlauh hna i kum thar zing ahcun min chia deuh len rak um lo. Min ṭha mi nih inn an kai hnu lawngah min ṭhalo deuh kha len khawh a si i mah cu tluk cun kum thar ni ah hin biapi ah Laimi nih kan rak ruahmi a si. Kum le caan kong a si caah Baibal he pehtlai in le vawlei fimnak he pehtlai in kum le caan kong a tawite ka vun chim ta lai. Pathian nih vawlei a ser lio ah hin zarh khat ti a um lo, thla khat ti zong a um fawn lo, kum khat ti zong a um fawn lo. A ummi cu chun le zan lawng a um i cu chun le zan an i ton caan cu nikhat tiah rak rel a si. Cucaah Baibal ca hin zarh khat ti Pathian nih vawlei a ser lio ah hin a um lo. Thla khat ti zong um fawn lo, kum khat ti zong um lo. A ummi tu tu cu chun le zan a um i mah cu chun le zan an i ton caan cu nikhat tiah rak rel lengmangmi a si. Miphun kip nih ni thlarelnak an ngei dih cio. Anmah te cio ni thlarelnak an ngei dih cio i cu chungah cun Egypt pawl nih zei bantuk ni thlarelnak dah an ngeih ti ahcun annih Egypt pawl nih an ngeihmi cu solar calendar ti si i nika zohchih in ni thlarelnak an rak tuah i mah cucu an nunnak ah rian an ṭuannak ah khual an tlawnnak ah cu nika zohchih in calendar a hmang hmasa bik Egypt pawl an si. Cun a pakhat cu Sumerian minung miphun pawl an si i annih cu thlapa zohchih in ni thlarelnak a rak tuahmi an si i mah cucu lunar calendar ti si i thlapa a det le a loh le a langh kha zohchih khan ni thlarelnak an tuah. Laimi kan ni thlarel ning zong hi Sumerian pawl an ni thlarel ning he aa khat ko rua tiah ka ruah. Zeicahtiah kan nu kan pa hna nih hin thlapa zohchih in ni le thlarelnak an rak tuah i thlapa a det le a langh ṭhan le a loh kha tuak in thlapa zohchih in ni thlarelnak an rak tuah ve. Cucaah an bia hmenh an rak hmanmi cu thlapa thlakhat ti an rak hmanmi kha cu thlapa a loh le a det le a cuan zohchih hrimhrim in an rak tuakmi ni thlarelnak a si ruangah thlapa thlakhat ti an rak hmanmi biafang a si. BC 46 ah hin Julius Caesar timi Rome siangpahrang nih solar calendar timi cu an ram pumpi ah hman ding in introduce a rak tuah i mah cucu a ngan bik solar calendar an rak hman caan a si. Asinain 1582 ah Khrihfa calendar tiah zong timi asiloah Gregorian calendar tiah zong timi atu i kan hmanmi calendar hi Pope hruaitu a voi 13nak Pope hruaitu Gregory nih a rak sersiam i cu nika calendar le thlapa calendar kha a fonh i mah cucu nihin i kan hun hmanmi calendar a si. Cucaah kum an rel tikah khin kum khat ah ni 30 le ni ni 300 le ni 65 um timi khi nika zohchih in an tuakmi si i vawlei nih hin nika a hel a hel voikhat a hel ah khin ni 300 le ni 65 a rau. Mah cucu kum khat tiah mah cucu nika zohchih in tuakmi kum a si. An fonh ka ti caah thlapa zohchih in thla thlakhat thla hnih kan timi tu cu thlapa a det le a loh ṭhan tuak in hmanmi a si. Cu pahnih cu an fonh i Mirang cun lunisolar approach ti si. Mah cucu nihin ni tiang vawlei mi vialte nih vawleicung pumpi nih kan hmanmi si. Khrihfa calendar ti zong ti khawh si, Gregorian calendar ti zong ti khawh si. Cun lunisolar approach tiah ti khawh si. Mah cucu nihin i calendar kan hmanmi, atu zong kumthar kan timi aa thawknak, zei ruang dah kumthar kan timi kha cu he cun a vun pehtlaimi. Bible ah cun kumthar ti hlei um lo, nithar ti hlei um lo, thlathar ti hlei um lo, ummi cu chun le zan lawng um i chun le zan an i ton caan kha nikhat tiah rak rel lengmangmi a si. Nihin ah kan tuahmi kumthar zong hi Bible ah a ummi theng si loin vawlei mifimthiam hna nih kumthar tiah an tuak i mah cu kum rel ning in thlapa thlalei nih a tlin fate kum khat a tling i mah cucu relmi ning in kanmah zong nih kumthar kan don le kan tuahmi a si. Cuti ka ti tikah mah cucu kumthar cu Bible ca um fawn ṭung lo i zei he tuah cu a hau, a sun zong a sunlawi ṭung lo tiah kan ting hna nain cu ni thar le thla thar kan phanh khawhnak ding a kan petu taktak cu kan Pathian a si caah nihin ni zong ah hin Pathian min thangṭhat in hi kum thar kan biak le kum thar kan thangṭhat si loin kum thar tiang a kan phaktertu, kum hlun a kan lawnhter khotu Pathian a si ti kha a hrampi kan i tlaihmi si caah nihin i kum thar kan tuahmi, kum thar kan donmi a si. Asiah kum 2021 nihin cu kum 2022 kum thar ni si caah kum hlun chung vialte chikkhat te kan vun cuan ta lai. Nan chan chungah kum 50 a nungmi nih kum 50 na nun chungah, kum 60 a si cangmi nih kum 60 na si chungah, kum 20 a si cangmi nih kum 20 na si chungah na chan chung vialte kum chia bik pakhat in thim tuah tiah kan ti hna sehlaw kum 2021 hi cu a philhmi kan um lai lo dah. Mah cu tluk cun kum 2021 ah hin harnak tampi kan tong, fahnak tampi kan tong, ngaihchiatnak tampi kan tong. Nizan ti ni hmanung bik ah WHO nih data an lakmi, an chuahmi ahcun COVID zawtnak in, COVID-19 zawtnak in kum 2021 chungah minung million 5 le cheu dengmang kan thi ti si. Ka ruahnak ah million 5 le cheu hi kan lonh men lai tiah ka ruah. Zeicah tiah cun kanmah cio zong kan pawng hrawng ah thihnak lonak kan ton tikah hin COVID in an thimi zong COVID an si tiah kan hei ti hna lo cu mu. Mah vialte an va tel lai lo va si kaw. Cucaah cun a ting in tuak ahcun ting 50 le ting 5 hrawnghrang, million 5 ring lo vawlei cungah COVID zawtnak in tukum chungah thihnak lonak vawleipi nih kan ton. Kawlram chung zong minung tampi, kan u kan nau tampi an thi i kan hnulei third wave lio ahcun Ziwei thla nih a kal balmi nih cun nan hngalh lai. Ziwei thla an kalnak i lamkam i motor dirnak vialte khi ruak vuinak ding ca ṭan sinak ah an hman i mah cu an ruak cu fawi tein an vui kho lo i ruak he hmun zakip ah an i ṭan si. Mah cu tluk cun thihnak lohnak kan tong. Kanmah Khrihfabu zongah Kan dawtmi hna, kan nu, kan pa, kan u, kan nau, kan bochanmi hna minung 16 nih cu COVID-19 zawtnak a karh ling cingah vawlei nunnak in an kan liamtak i kan caah a fak hringhran. Khrihfami vialte nih a sunglawi bik kan ruahmi kan biakinn pumh hna kha kum hnih chung kan i pum kho ti lo i atu bantukin online lawng in kan i pum kho. Kan thi lai ma kan nung lai tiah lungrethei tak in kan um lio ah February ni khat in rallokap nih uknak an lak ṭhan i February ni ruk in lam cungah awt aunak aukhuannak aa thawk i caan zeimawzat te a rauh hnu ah kan ram chungah thisen tampi a luang. Nunnak tampi a liam. Hmailei kan ram hruaitu dingah kan bochanmi hna, kan fanu ṭha, kan fapa ṭha hna, kan zohthlaumi hna, fimnak thiamnak sangsang ngeimi hna, mino tampi hna kha fimnak thiamnak cawng kho loin thingtang le ramtang an lut i dothlennak an tuah. Cozah rianṭuantu ṭhaṭha kan i bochanmi hna kha an rianṭuannak hmun chuahtak in an rian ṭhaṭha chuahtak in pore in har ngai in khua an sa. Kum tampi do cawi thlai pat chom in inn lo kan rianhmi vialte an kan khangh piak dih i cu hmanh ahcun khangh lawng si rih loin kanmah hmun cia le kanmah hma kan hmunhma cia tiah um ngam loin um kho loin thingtang le ramtang ah kan zam i khual ah kan kal i hmun zakip te ah cuticun kan vakvai. Pathian nih hin nan chan chungah bonus kan pek hna nan duh lo bik lo bik mi kum hi delete tuah u skip tuah u hnawt u tiah kan ti seh law minung tampi nih kum thong hnih le kum 20 le kum khat hi delete a tuahmi skip a tuahmi a hnawtmi kan tam ngaingai lai. A ruang cu kan tonmi a har tuk, kan tonmi a rit tuk. Hlan ah kan ton taktak hlan ah cun nikhat khat ah cun harnak kan ton te lai te kan kaan kan rak chim cio ko nain kan ton taktak tikah cun kan rak ruahmi nakin a fak deuh. Kan rak i ruahmi nakin kan phorh rit deuh. Mah cucu kum thong hnih le kum khat chung i mi vialte nih kan tonmi ngaihchiatnak, kan tonmi harnak, kan tonmi temtuarnak a si. Sihmanhsehlaw nihin hi hi biang thiang chung a phan khomi nangmah le keimah kan siah online in hi thawngṭha bia chimnak Pathian thangṭhatnak hmun i aa hrawm khomi kan siah cu vialte chungin kanmah dinnak felnak thil ti khawhnak tel loin Pathian ṭhiamṭhiam nih a kan zohkhenh i kum hlun kan lonh khawh i kum thar kan phanh khawhmi a si. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat nun nih fim tampi a kan chimh. Kan ruah khawh bal lomi thil tampi a kan ruahter. Kan tuaktan khawh bal lomi thil tampi a kan tuaktanter. Kan rianṭuan ning vialte zong aa thleng dih. Kan khuakhan kan lairel ning vialte zong aa thleng dih. Cucaah cu kum thong hnih kum 20 le kum khat cu a har tuk ko nain Pathian nih dawkaw cu chungin a kan chuah hi tiang dirhmun a kan phakter cu. Cucaah kum thong hnih kum 20 le kum khat nih zeidah a kan cawnpiak? Inn lo ṭhaṭha kan timi hna zong hi hnangamnak taktak a kan pe khotu an si lo ti hi kum thong hnih le kum 20 le kum khat kan nun nih fiang tein a kan cawnpiak. Inn lo cu Laimi nih kan duh bikmi si kan ngeih lo tiang do kan cawi i inn kan cawk, inn kan sak. Inn a sami hi minung tampi zakhat ah 80 Laimi leiba ngei lo kan um lai lo. Mah cu ceu cun kan rianh nain hi inn lo taktak nih hin hnangamnak kan pe kho lo ti hi kum thong hnih kum 20 le kum khat kan tonmi nih fiang tein a kan cawnpiak. Sui ngun chaw tampi kan kawl, kan ca san a tlai. Mithmai zong a kan ngaihter. Nain cu sui ngun chawva zong cu hnangamnak taktak kan pe khotu an si lo. Bochan awk tlak taktak an si lo ti hi kan tonmi nun nih fiang tein a kan cawnpiak. Vawlei ah fimnak thiamnak sangsang kan kawl, fimnak thiamnak sangsang degree ṭhaṭha kan ngah a ṭha tuk. Asinain cu hna zong cu tlaihchan tuk awk tlak le hmaihngalpi awk tlak taktak an si lo. Kan nunnak ah himnak taktak a kan pe khomi an si lo. Kan nunnak ah bochan awk tlak taktak a kan pe khomi an si lo ti hi kum thong hnih le kum 20 le kum khat kan tonmi thil nih fiang tein a kan cawnpiak. A palinak cu zeidah a kan cawnpiak rih ti ahcun vawlei ah zei bantuk amah khan hmenh a um lo ti hi kum thong hnih kum 20 le kum khat kan nunnak nih fiang tein a kan cawnpiak. Kan i bochan bikmi, a ṭha bik tiah kan ruahmi, kan uar bikmi thil vialte hna zong hi mitṭhep karlak kan mitthli a kan tlakter khotu, kan ngaih a kan chiatter khotu, bochan awk tlak taktak an si lo zia, zei bantuk thil hmanh vawlei cungah amah khan um lo zia, cu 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 kum thong hnilh kum khat kum 20 kum khat kan tonmi nih fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah Salm atunai ka relmi Salm 90 caang 12 nak ah hitihin kan Bible kan Lai Bible ah cun aa ṭial. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai tiah kan Lai Bible ah a ṭial. Mirang Bible ah cun hitihin aa ṭial. Teach us to number our days. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti hi a mirang tak Bible ah cun a um lo. Bible a kan lehpiaktu kan pa tu nih hrilhfiah cia phun a kan lehpiak caah kan si. Hika hin a bet chap ka duhmi cu kan nunnak hi zeitluk in dah amah khan a um lo ti hi kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai ti hi hi Bible cang chung te hin bet chih ka duhmi si. Kan nun thlun vialte kan cuanh ṭhan tikah kan tonmi thil vialte kan cuanh ṭhan tikah zeitluk in dah kan nunnak ah amah khan um lo ti hi hi Bible ca zong nih fiang tein a kan cawnpiak i kan nunnak nih fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law kan fim deuh lai ti lawng si loin kan nunnak hi zeitluk in dah amah khan um lo ti hi fiang tein kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai ti kha hi Bible cacang te chap ka duhmi si. U le nau hna, nu le pa hna, hi bia hi Pathian bia si kan al khawh lomi a si. Cucaah kan nunnak ah zei amah khan chiat hmanh kan ngei lo dah kaw. Thaizing ah zei kan tong lai ti kan hngal lo, kiptu zei kan tong lai ti kan hngal lo. Cucaah cu kan nun ah amah khan um lo ti fiang ten cohlan khawh le hngalh khawh hi Bible caan ah cun fimnak a si ti kha fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Pathian dah ti lo cu kan caah amah khan um lo. Pathian dah ti lo cu kan caah himnak um lo. Inn lo ṭhaṭha tangah khuasak zong hi himnak a si lo i cu nakin kan caah himnak a si deuhmi cu thingtang le ramtang te a si ko zongah Pathian he khuasak a si ahcun mah cucu kan caah himnak a si deuh ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Tangka tampi ngeih zong hnangamnak a si hlei lo. Nifatin te ei awk kan ngeih ko si ahcun cu nifatin te ei awk kan ngeihmi fangfang cungah i lawm in Pathian he kan umṭi sin mah cucu kan caah a sunglawi deuhmi a si ti kha Bible nih fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah Matthai thawngṭha dal hlei ruk caang 20 le caang ruknak atu nai i ka relmi chungah khan mi pakhat nih hin vawlei pumpi hi hei co sehlaw zeidah a miak ti khi a cuai i thlai. Bible ca nih hin cu a cuai thlaimi cu amah lila nih fianternak a vun tuahmi cu cu mi pakhat nih cun vawlei pumpi vawlei pumpi chungmi sungun chawva fimnak thiamnak inn le lo ṭhaṭha vawlei mithmai ngaihnak vialte hi co dih ko hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun Jesuh Khrih an nun ṭi ṭung lo ahcun zeihmanh a si lo dawkaw ti khi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. A mirang cun what does it profit a man to give to gain the whole world yet forfeit his soul. Forfeit ti hi a biafang sullam taktak cu mi pakhat nih tuah ding a simi rian a tuah lo ruangah a tlolh ruangah a sunghmi zatlaknak a tonmi ti khi a sullam cu si. A sullam cu kan nunnak ah biapi bikmi cu Pathian a si caah cu Pathian he nungṭi kho loin nunnak caan kan ngeih lio ah caan kan ngeih lio te ah hin cu Pathian he pehtlai loin kan um tikah forfeit a si. Mah cucu kan tuah dingmi kan tuah lo caah kan tlolh caah khan mah cucu zatlak puicumhnak ton ti khi forfeit i a biafang cu a si. Cucaan Bible nih fiang tein a chimmi cu kan nunnak ah hin mi vialte vawlei cung i zei bantuk mifim bik an si zongah kan si zongah mirum bik an si zongah kan si zongah zei bantuk minung an si kan si zongah hin vawlei thil vialte co dih ko hna hmanh sehlaw Jesuh Khrih he an i pehtlaih lo si ahcun pokpalawng a si ti kha Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kum thong hnih le kum 22 hmasa bik ni hi kum thar chung kan luh ni zong ah hin vawlei ah sawm ding dang kan ngei lo. Vawlei ah bochan dang ding dang kan ngei lo. Kan sawm dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Bible ca chung a fiang tein kan hmuhmi cu Jesuh Khrih a sawmmi hna hi zei bantuk minung an si zongah an background check a um lo. Background check um lo i Jesuh Khrih nih a cohlan hna ti hi Bible ca chungah fiang tein kan hmuhmi si. Company ngan ngan ahcun rian na sok la tikah zei bantuk minung dah a si ti kha background an in check hmasa lai, background check an tuah lai. Na background a ṭhat lo si ahcun an in cohlang lai lo. A hlei in American tanzung te hna khin rian va sok hmanh u. Nan background vialte an check dih cekcek lai i cu background check dih hnu lawng ah cun an in cohlan lai. Asinain Jesuh Khrih a sawmmi hna hi Bible ca chungah Jesuh Khrih nih ahohmanh an background a check bal hna lo. Background check um lo. Cucaah cun kum thong hnih le kum 22 a hmasabik ni hi kum thar kan thawk ni hrimhrim ah hin sawm ding kan ngaihmi cu amah khan a kan pe kho tu cu kan biakmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cucaah hi kan Pathian, hi kan biakmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih hi sawm hna si law, hi kum thong hnih le kum 22 amah khan um lomi caan chung i kan kalnak zongah kan duh lo ning in thil a tlun sual zongah Jesuh Khrih he kan kal ṭi ko si ahcun zeidah a poinak um? Pathian he kan um ṭi ko si ahcun mah cucu kan caah sunglawi bikmi si ti kha ni thaizing ah chim ka duhmi si. Cucaah kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law tinak nakin hiti kan ti tikah kan thi colh lai i thihnak in aa tlerhmi kan lo hnga a si lo. Cunak in vun chap chih ka duhmi tunai ka bia kha kan nunnak ah hin zeitluk in dah amah khan chet kan ngaih lo ti hi fiang tein kan hngalhter law cuticun kum thong hnih le kum 22 kan luhnak zongah hin Jesuh Khrih he kalṭi khawhnak nun kan ngei kho lai. Mah cucu kan ca sunglawi bikmi, mah cucu kan ca thlen khawh lomi a si ti kha ni thaizing ah chim ka duhmi a si i kum thong hnih le kum 22 kan kalnak lamthluan chung vialte ah hin kan dihlak in ni thaizing hrimhrim ah hin tuchun hrimhrim ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih sawm hna si law background check a ngei lomi zei bantuk dirhmun na si ka si zongah a kan cohlangtu kan Bawipa Jesuh Khrih sawm hna si law kum thong hnih le kum 22 hmang hna si, kum thong hnih le kum 22 chungah lut hna si ti kha thaizing ah tawite chim ka duhmi si. A ṭhami um si ahcun a theitu ngaitu kan dihlak ca Pathian in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.